Sekretáriu Estadu Kooperativu, SEKOOP, hamutuk ho Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, RAEOA, selebra akordu servisu hamutuk ka atu nune'e hametin liña koordenasaun. Nota entendimentu ne'e katak mezmu iha governu ida-ne'e maibé oinsá ninia pontu sira-ne'e iha laran, atu nune'e benefisia ita-nia povu, ida-ne'e atu halo parte komprende malu iha implementasaun programa sira ne'ebé implementa ba povu. Ho ida-ne'e maka nia konteúdu loloos. Entaun ida-ne'e maka presiza servisu hamutuk ho koordenasaun hodi kompleta malu. Nune'e bele fó benefísiu ba povu liuliu iha setór kooperativa. Tanba kooperativa hola ona parte ba dezenvolvimentu ekonomia. Entretantu, objetivu seluk husi akordu ne'ebé selebra atu fó kompeténsia ba prezidente autoridade ho nia estrutura. Ida-ne'e maka objetivu seluk husi konteúdu ne'e, oinsá bele fasilita mós kapasitasaun, apoiu ekipamentu, materiál ne'ebé nia implementasaun iha terrenu, bele orienta polítika ho nesesáriu ba povu atu nune'e bele hadi'a povu nia moris. Normalmente iha nota entendimentu hotu-hotu ne'e katak mezmu iha governu ida, iha nonu governu nian ninia instituisaun sira, maibé oinsá ninia pontu sira iha laran ne'e atu benefisia ba ita-nia povu. Ne'e hanesan para atu halo ita hanesan komprende malu iha implementasaun programa sira ne'ebé ke iha implementa ba iha ita-nia povu. Ne'ebé ninia konteúdu loloos mak ida-ne'e. Por ezemplu, husi parte iha RAEOA, tanba autoridade tomak ne'e iha RAEOA. Agora, programa sira ne'ebé ke husi governu liuliu hanesan SEKOOP ninia ne'e, implementa iha munisípiu ka iha RAEOA hanesan ne'e. Entaun ida-ne'e maka mai mós ita halo koordenasaun, servisu halo koordenasaun i kompleta malu, para depois ita halo buat ruma ba ita-nia populasaun, liuliu ba iha setór ekonomia. Ne'ebé kooperativa ne'e faz parte ba iha dezenvolvimentu ekonomia. Entaun, ida-ne'e maka tau iha ne'ebá para depois orsida prezidente autoridade ho ninia elementu sira ne'ebé ke iha ne'e hotu, oinsá para bele orienta tanba sasaran ne'e ka ita-nia povu ne'e, oinsá para sira bele book an, para ita muda sira-nia moris. Ida-ne'e mak objetivu komún ba iha ita-nia rai ida-ne'e. Ne'ebé ida-ne'e mak hanesan ninia konteúdu iha laran. Ne'ebé oinsá atu kapasita tan, depois ita fomenta ka ita apoia ho ekipamentus ka materiál ka formasaun ka buat sira-ne'e hotu, ne'e orsida ninia detalle ne'e, iha implementasaun iha terrenu maka ita ajusta, ita tuir hanesan programa sira ne'ebé ke iha ona ne'e, hanesan horisehik ita bá halo lansamentu ne'ebá. Ne'e hanesan inisiál ida ne'ebé ke di'ak, apoia transferénsia públika ho SEKOOP nian ba ne'ebá ona, autoridade RAEOA kompromete kedan katak ita tenke mellora, mellora i haboot, labele ho ida-ne'e de'it. I integradu tan ho buat sosiál tan. Ida-ne'e maka ita hakarak ne'e, ida-ne'e maka ita tau iha nota entendimentu ida-ne'e. Ne'ebé RAEOA liuliu sei tau ninia ekipa tékniku sira, ekipa sira ne'ebé ke profisionál sira oinsá para depois bele implementa ita-nia nota entendimentu. Prezidente Autoridade RAEOA, Régio da Cruz Salu mós kontinua hateten, konsidera polítika ne'e reflete prinsípiu ba objetivu podér lokál no desentralizasaun. Tanba iha Konstituisaun Repúblika iha polítika ba planu estratéjiku nasionál ba setór kooperativa. Husi SEKOOP mós pronunsia ona ba iha RAEOA katak, saida maka SEKOOP ho ita-nia grupu kooperativa investe ona iha fasilidade atu nune'e hola parte iha aset ekonomia. Husi média APB 23 Online News, ha'u Apollo Kevin hodi ita ba rona hamutuk informasaun kompletu. Ida-ne'e refleta prinsípiu no objetivu podér lokál no desentralizasaun. Polítika nasionál, ohin ha'u-nia diskursu, ha'u dehan katak husi Konstituisaun Repúblika, polítika nasionál, planu estratéjiku nasionál, polítika nasionál i setoriál ida-ne'e, RAEOA nia kompeténsia ne'e atu operasionaliza ho kbiit, ho valór, kontestu Oekusi ninian, RAEOA, rai enklave nian. Ne'e la'ós meramente hanesan de'it servisus interrelasionamentu institusionál, lae. ne'e kona-ba oinsá maka RAEOA komprende atu operasionaliza polítika nasionál ne'ebé ke governa, orienta dezenvolvimentu instituisaun ekonómiku baze iha Oekusi, ita rain Oekusi, ho karakter, ho kualidades ne'ebé ke ita bele haree diferente iha Oekusi, ne'e. Maibé, ho MoU ne'e espresa ona, pronunsia ona katak RAEOA ne'e totalmente adota modelu setór ekonomia baze ne'ebé ke konsagra iha Konstituisaun Repúblika, polítika nasionál no polítika setoriál governu ida-ne'e ninian. Ohin ami pronunsia hanesan RAEOA katak saida maka Sekretaria Estadu Kooperativa ho ita-nia grupus kooperativa sira investe ona iha fasilidades, iha ekipamentus no organizasaun ligadu ba fasilidades, ekipamentus ne'e ita konsidera hanesan aset ekonomia. Lei númeru 3 hatuur kompeténsia patrimoniál ba iha RAEOA, atu ita konsidera saida mak investe iha karau-luhan sira, iha sentru be indústria prosesamentu nia ekipamentu, fasilidades, ne'e faz parte aset ekonomia. Povu maka sai na'in, povu maka jere, i iha objetivu governasaun tomak, instituisaun governasaun tomak, estrutura administrasaun públiku ninian, tenke ser halo jestaun ida di'ak. Tantu ita-nia povu, ita-nia grupus kooperativas, sira ita tenke orienta ba buat rua. Haforsa kapasidade organizasaun estruturál sira-nian, por ezemplu, sira iha koperasi karik, sira-nia estatutu iha rasik, ita tenke ser apoiu, ita liuhusi SOP ne'ebé ke Sekretaria Estadu Kooperativa ho nia servisu hatuur ona, matadalan iha ne'e. Maibé ita mós, iha tempu hanesan, ita ajuda sira, orienta sira ba produsaun, ba ekonomia merkadu. Ho buat ida, konsiderasaun ida katak ita la'ós ida be ita esporádiku atu gasta de'it, esporádiku atu ema kuda tomate, ita kuda tomate, ema kuda liis mutin, modo tahan mutin, modo mutin, ita modo tahan. Depois, merkadu ne'e inflasi. Merkadu ne'e inflasi ho osan, inflasi ho modo tahan produtu ne'e labele. Ita tenke niche market, mas ho kualidade.